Hello students, today we are going for Bridge Course Class 8 Maths. Now see, here question 1, filling the blanks. Okay, the first question is, if the sum of measures of two angle is 90 degree. Okay, if the sum of measures of two angles is 90 degree, then they are known as complementary angles. See here, when there are complementary angle, दोन angles जर complementary असतील तर त्यांचे मेजर जे आहे sum of measure 90 असतं. If these are supplementary, at that time 180 degree. Got the point? And so the complementary angle is the answer. Now see here, next question. In this second question, 9 raised to 3. Okay, 9 raised to 3 into 9 raised to 2. I think it is in the second test also this type of question asked, because it is very basic term, that is when their bases are same and the product of that two numbers, at that time the addition of bases, you should do the addition of indices. Okay, when the bases are same. Got the point? When the bases are same and when there is the multiplication sign, at that time you should do the addition of indices. So 3 plus 2 is equal to 5. So 9 raised to 5 is the answer. Now see here, next question. According to Pythagoras theorem in right angle triangle, all of you know the Pythagoras theorem. In the right angle triangle, see here, this is the right angle triangle, and in the right angle triangle always hypotenuse square, okay, hypotenuse square is equal to base square plus height square, and so answer is hypotenuse square. Okay, now the next question, see here, fourth question. Pi is equal to circumference of circle divided by dash. Now see here, what is the answer, how the diameter comes up when we take any circle. Okay, see the explanation. At that time the ratio of circumference of circle, आपण याचा काय काढला बाळांनो, सर्कम्फरन्स काढलाय. ओके, सर्कम्फरन्स काढलाय. तर तो सर्कम्फरन्स आपण समजा आता ह्या ठिकाणी एक्सप्लेनेशन द्यायचं आहे तर आपण इथे समजा आपण 3 सर्क्युलर थिंग्स घेतल्या किंवा 3 बांगड्या घेतल्या समजा. ओके, वेगवेगळ्या साईजच्या घेतलेल्या आहे. आपण काय केलं आहे तर इकडे आपण जर एखादा दोरा ठेवला आणि काय केलं आपण, पूर्ण दोरा जो आहे तो थ्रेड आपण अशा प्रकारे इथे टाईट केला. ओके, आणि त्याचं जे मेजर आहे ते आपण काय केलं, स्केलवरती ठेवून मेजर केलं. ओके, लाईकवाईज वी कॅन डू ऑफ दिस बँगल, लाईकवाईज यू कॅन डू ऑफ दिस बँगल. ओके, ऑफ 3 bangles. Okay, and then find out the diameter, that means the length of from this point to this point. Okay, see here, the length from this point to this point, this point to this point, and this point to this point. Okay, and this is what the diameter. When you find out the ratio of circumference, that means what, this one, this length and this length, okay, of this first circle, then circumference to diameter of second circle, and the circumference by diameter of third circle. At that time the ratio will be constant, and this is called as pi. So answer is diameter. Always the ratio of circumference of circle and diameter is constant, and that constant we gave name as pi. Okay, and pi is always constant. It is 22/7, or in decimal form 3.14. Got the explanation? Now see here, next point, the fifth example. See here, see 5 raised to 5 in bracket 5 raised to 5 raised to bracket complete raised to -3. Okay, now see here, we can use this formula.
Okay, a raised to, in bracket, a raised to m bracket complete raised to n is equal to a raised to m n. Got the point? Okay, so answer is 5 raised to minus 15. Okay, 5 into minus 3 is equal to minus 15 should be answer. Okay, now the next question. See here the question 2. Okay, solve any 4 of following following question. Evaluate the expression 50 into, see here, 50 into 5 divided by 2 plus 24. Okay, now see here, see, first of all, you know, during solvation of the expression, at that time you always do multiplication, you know, the BOD MS. Okay, what is the full form of this one? Bracket. You should solve first bracket. Okay, then off sign means what? Multiplication, that is off. Okay, 5 off. Okay, off, you know. Then after that the D, that means the division, then multiplication, then addition and subtraction. then ऑफचं काय असतं? ऑफ 5 ऑफ 1/3 म्हणजे मल्टिप्लिकेशन साईनच देतो ना. मल्टिप्लिकेशन. ओके, हां मल्टिप्लिकेशन करतो ना. BOD. हां, B म्हणजे ब्रॅकेट ऑफ. ओके, फॉर एक्झाम्पल 1/5 ऑफ 1/5 ऑफ 5 ऑफ 25. Okay, at that time 1/5 into 25 you can write. Okay, and 5 5s are 25. Okay, this type of explanation, this type of this type is used. Okay, now see, so O is then division, then multiplication, addition and subtraction, and because of this we can use here addition at the end. You can do addition at the end. And now see here, 5 into 50 into 5. Okay, how much? 25. See here, 50 into 5 is 250. Then after that division, divided by 2 plus 24. Okay, I solve here this problem, but I am giving more explanation of this point. Now see here, 250 divided by 2, and so 125. Now you can do addition. First of all, we do here multiplication, either multiplication or division, no problem, but you can't do here addition or subtraction first. Okay, it you should do addition and subtraction at last. Okay, and so because of this the answer is 149. Got the point? And this is the answer and this is the explanation. Now next, see here the second problem. Here 15, see here 15xy into 3x square y. Now see, coefficient you should take, you should take here coefficient first, 15 and 3. Do you know what is meant by coefficient and variable? See here, 15xy. In this, the 15 is coefficient and x and y, these are the what? Variables. Variables means A to Z any letter. Okay, now coefficient 15, coefficient 3. 15 into 3 is 45. Take like terms near x, like term x square. like terms, that means like terms म्हणता येणार नाही आपल्याला ह्या ठिकाणी. आपण व्हॅरिएबल्स सेम असणारे जवळ घेणार आहोत. म्हणजेच काय आहे की x हा व्हॅरिएबल आहे, त्याच्या जवळचा x सारखाच दुसरा x स्क्वेअर आहे. लाईक टर्म म्हणण्यापेक्षा जे जे सेम व्हॅरिएबल्स आहेत ते जरा जवळ घेऊया, म्हणजे मल्टिप्लिकेशन करायला इझी होईल. ओके, अँड सो 15 into 3 is 45, x into x square is x cube, and y into y is y square. Okay, got the answer. Now next point, see here, -5 into -3. Okay, all of you know this rule, minus into minus becomes plus. You can give here plus sign. So 5 into 3 is 15 plus 15. Now -6 divided by 3. Now see here,
the minus sign here is minus sign at the time of multiplication or at the time of division. Okay, when there is the one positive one negative negative, at that time we give negative sign to that answer. And so see here, 3 minus 6 divided by 3, answer is minus 2. 3 2s are 6, and you can give here, you should give here minus sign to that answer because of rule. Okay, and all of you know, when minus into minus, then it is plus, plus into minus is minus. Okay, and minus divided by minus, it is also plus. Plus, that means you should give sign to that answer. Then plus divided by minus is minus. Okay, these are the these signs you should give to answer. Okay, now the next question, find the volume of the cube having side 3 centimeter. Now see, volume of cube, do you know the formula? All of you know the formula of volume of cube. Now see here, volume of cube, the formula is side cube. Okay, and you here in example 3 is side given to us. 3 cube is 27, so 27 cubic centimeter. Cubic means what? Cube of centimeter. Here the unit is centimeter, because of this centimeter cube is the unit. Okay, after that see here example 5 plus 5 by 8. Now here the 5, there is no denominator, and so we can take here 1 as a denominator. See now, we do here equal denominator, we multiply it by 8, and so we are multiplying it as whenever, see this rule, whenever you multiply any denominator by a number, at that time you should do, or you must do, it is obligatory to do same process on numerator. Okay, it is obligatory process. That is, when any number, when you add when you multiply any number to numerator at denominator, at that time you can do same process on numerator. Okay, and so 5 into 8 plus 5, see here denominator is become equal, and 5 into 8 is 40 plus 5 divided by 8, and so answer is 45 by 8. Okay, now next question, see here, solve any 3 of following question. It is now, see here, first question is, write the rational number that lie between the two numbers 3 by 8 and 7 by 8. Now see here, 3 by 8, okay, and 7 by 8. ओके, यू शुड फाइंड आउट द टू नंबर, ॲटलिस्ट 2 नंबर. आपल्याला काय करायचं आहे, 2 नंबर ॲटलिस्ट त्याच्यामधले आपल्याला काढायचे आहेत. तर आता पहा जरा, 3 by 8च्या नंतर काय येणार आहे, 4 by 8, नंतर 5 by 8, नंतर 6 by 8. ओके, अँड सो दीज आर द नंबर्स. ओके, these are the numbers which lie between these two number. Now next question is, see here, 5 kilogram cost 125 rupees. How much we pay for 3 kilogram sugar? See here, 5 kilogram sugar cost. Okay, 5 kilogram sugar ची कॉस्ट दिलेली आहे 125. ओके, आता अगदी सोपं एक्झाम्पल म्हणजे, आपण जर दुकानदाराकडे गेलो आणि दुकानदाराला म्हटलं, when we go to any grocer, and at that time when we ask for the 1 kg sugar or 2 kg sugar or 3 kg sugar, when there is sugar, kilogram of sugar increases. Okay, increases. Okay, at that time cost is also increasing. Okay, cost is also increasing. Okay, see here, so and if we demand for less sugar, 5 kg च्या ऐवजी आपण 1 किलोग्राम शुगर घेते, तर तो साहजिकच 5 kg ची जेवढी कॉस्ट आपली घेणार होता त्याच्यापेक्षा 1 kg ची आपली कॉस्ट काय घेणार आहे, कमी घेणार आहे. ओके, इथे लक्षात, म्हणजेच काय आहे की when there is an increase in kilogram or sugar quantity, at that time cost is also get increase. Okay, and so when one quantity increases, another relative quantity also increases. When one quantity decreases, another relative quantity also decreases. It is an example of direct proportion. Okay, it is an example of direct proportion, and when there is a direct proportion, at that time ratio remains constant. Now
see here very carefully, the ratio of two quantities, here the kilogram, that is quantity of sugar and rupees, या दोन क्वांटिटीजचा बाळांनो आपल्याला काय काय घ्यायचं आहे, रेशो घ्यायचा आहे. ओके, नाही तर काही काही स्टुडंट काय करतात, 5 kg डिवायडेड बाय 3 kg इज इक्वल टू 125 असं करतात. इट इज रॉंग. ओके, टू क्वांटिटीजचा आपल्याला रेशो घ्यायचा आहे. म्हणजेच काय आहे तर किलोग्रॅम ॲज टू कॉस्ट. ओके, सी हिअर 5 किलोग्रॅम. ओके, कॉस्ट किती होती 125. 3 किलोग्रॅम कॉस्ट आपल्याला माहिती नाही. वी हॅव टू कॅल्क्युलेट दिस वन अँड सो एक्स सपोज. ओके, वी हिअर टेकन ॲज एक्स. ओके, इट इज वी सबस्टिट्यूट हिअर एक्स. ओके, एक्स आपण मांडलेला आहे. ओके, की आपण 3 kg आपल्याला एक्स रुपीज लागतील असं आपण मांडलेलं आहे. नाव हिअर द क्रॉस मल्टिप्लिकेशन 5x इज इक्वल टू, सी हिअर, here is cross multiplication 5x is equal to 3 into 125. X is equal to, see here 5 here is multiply and so at the on opposite side. Okay, all of you know जेव्हा आपण काय करतो इज इक्वल टू साईनच्या पलीकडे जातो, ठीक आहे, एखादा नंबर घेऊन, तेव्हा त्याचं साईन जे आहे चेंज होतं. आता 5 मल्टिप्लाय आहेत इज इक्वल टू साईनच्या पलीकडे जेव्हा ते जातात तेव्हा काय होणार, डिवाइड होणार. अँड सो हिअर एक्स इज इक्वल टू, see here x is equal to 3 into 125 divided by 5 is equal to 25. And so x is equal to how much, see here x is equal to 75. And so 75 rupees required for 3 kg. Okay, got the point. Okay, now see here, this is the example. Okay, now the next example is expansion. See here, expansion formula is used here. See here, 3x plus 5y square is equal to, we use here the expansion formula. Okay, expansion formula, which one, a plus b bracket square is equal to a square plus 2ab plus b square. This formula we use here. And so now see here, जिथं जिथं आपल्याला काय आहे, a आहे, तिथं आपण 3x यूज केलेला आहे. नाव सी हिअर 3x स्क्वेअर प्लस 2 इंटू 3x इंटू 5x. ओके, प्लस 5y स्क्वेअर. सो वी गॉट आन्सर 9x स्क्वेअर प्लस 30xy प्लस 25y स्क्वेअर. 3x ही पहिली टर्म होती, 3xचा स्क्वेअर केला प्लस दोन्ही टर्म्सचं मल्टिप्लिकेशन इंटू 2. ओके, प्लस दोन्ही टर्म्स कोणत्या आहेत, 3x इंटू 5x इंटू 2. Okay, and second term is the 5y, so 5y square. Okay, so answer is 9x square plus 30xy plus 25y square is the answer. Now the next question, see here. Okay, now see the number of patient affected by COVID in 5 days is given below. Find the average of COVID patient in 5 days. Okay, now see 132, 135, 131 plus 134 and 138. Okay, आपल्याला ॲव्हरेज काढायचं आहे. ॲव्हरेज काढायचं आहे म्हणजे काय करतो आपण, the sum of all the numbers and how many numbers or how many days आपल्याला दिले आहेत, 5 days. म्हणजे 5 days प्रत्येक डेजला असणारं पेशंट जे आहे ते दिले आहेत. 132 पहिल्या दिवशी, दुसऱ्या दिवशी 135, on the third day 131, on the fourth day 134 and on the fifth day 138. Got the point? And so we divide here by 5, and so 670 is addition of the patient. Okay, total patient for 5 days. Okay, 670 divided by 5 is equal to 134 is the answer. And so the average of the COVID patient in 5 days is 134. Now let's go for next example. See here, solve any two of the following questions. Now see here, this question, see here, the question is, which two consecutive even numbers have an LCM of 90?
Okay, now see consecutive even number. First of all, what does mean by even number? Even numbers means the number. Even number म्हणजे काय आहे? Even numbers are the numbers which can be divided by 2 completely. Okay, got the point? And odd numbers, that is they can't divide by 2. Okay, now see here, two consecutive even numbers. For example, 2, after that even number is 4, after that even number is 6, after that even number is 8, and there is difference of 2. See here, difference of 2. 4 minus 2 2, म्हणजे ह्याच्यामध्ये डिफरन्स कितीचा आहे बाळांनो? तर 2चा आहे. ओके, नाव सी हिअर this question, in this question the two consecutive numbers difference is 2, and in this the LCM of 90. Okay, LCM of 90. Do you know what does mean by LCM? LCM means what? Least common multiple. LCM means what? Least common multiple. Okay, ओके, नाव सी, आता आपल्याला क्वेश्चन कसा दिलेला आहे, तर आपल्याला असा नंबर बघायचा आहे की जेव्हा ज्या दोन नंबरचे मल्टिपल हे जे आहेत ते 90 असतील. ओके, दोन नंबरचे मल्टिपल जे आहेत 90 येतील, आणि त्याच्यामध्ये लिस्ट कॉमन म्हणजेच काय आहे, दोघांमध्ये कॉमन जो आहे तो 90 आला पाहिजे, असे दोन नंबर्स बघायचे. आणि ते कसे आहेत, तर कॉन्सिक्युटिव्ह इव्हन नंबर्स असले पाहिजेत. आता पहा जरा ह्या ठिकाणी एक्झाम्पल जे आहे ते आपण डिरेक्टली आपण हे करून घेऊ शकतो की मल्टिपल घेऊन आपण 9 आणि 10चे मल्टिपल घेऊन 9 आणि 10चे मल्टिपल घेऊन करू शकतो, किंवा इथे मी फॅक्टर्स पाडून दाखवले. आय गेव हिअर द फॅक्टर्स ऑफ 90. सी हिअर 90चे फॅक्टर्स जर पाडले तर ह्या ठिकाणी 3 1 3 3 9 10, 3 10s are 30, then 5 2s are 10 and 2 1s are 2. Okay, then these are the factors. जर आपण बघितले तर 3 into 3 9. Okay, and 5 into 2 is 10. जर आपण अजून फॅक्टर्स बघितले, 5 3s are 15 and 15 into 6 is also 90, but these are not the nearest. ओके, नियरेस्ट इज द 9 and 10. जर 9 and 10 बघितले तर ते जे आहे ते क्लोजली येतात, कॉन्सिक्युटिव्ह येत आहेत. बट हिअर सी हिअर बघा येते कॉन्सिक्युटिव्ह हा त्यांनी इथं आपण ही कंडिशन आपण ओबे करू शकतो की हे दोन कॉन्सिक्युटिव्ह आहे आणि त्याचा LCM जो आहे तो 90 येतोय. पहा जरा इथे LCM जो आहे, पहा जरा सी हिअर, मल्टिपल ऑफ 9 जे आहे तर 9 जे आहे 9 18. ओके, टोटली 9चं मल्टिप्लिकेशन टेबलच इथं लिहिलं आहे, 10चं पण लिहिलेलं आहे. तर 90 हे जे का आहेत बाळांनो कॉमन मल्टिपल आहेत. ओके, अँड सो 9 and 10 आपण घेऊ शकतो. बट हिअर इज कंडिशन इन दिस एक्झाम्पल. जर आपल्याला फक्त एवढंच विचारलं असतं, बघा हे एक्झाम्पल थोडंसं हे आहे, पहा जरा थोडंसं की ह्याच्यामध्ये काय सांगितलं आहे की फक्त जर हा शब्द नसता, इथं इवन हा शब्द इथं नसता, तर हे एक्झाम्पलला ह्या कंडिशनला ह्या एक्झाम्पलमध्ये जी कंडिशन दिली आहे त्याच्यामध्ये हे परफेक्ट बसलं असतं की 9 आणि 10 हे दोन नंबर आहेत. बट here is condition is that the even numbers, two consecutive even number, and so this condition will not exist. ओके, कंडिशन जे आहे ह्या एक्झाम्पलमध्ये ही एक्झिस्ट होत नाही आहे. असे नंबर जे आहे त्या ह्या एक्झाम्पलच्या बाबतीत मिळू शकत नाही. फक्त ह्या एक्झाम्पलमध्ये इव्हनच्या जागी जर इथे जर आपण असं जर अशा ठिकाणी जर कंडिशन असती, टू कॉन्सिक्युटिव्ह नंबर, ओके, देन 9 and 10 दिस वुल बी आन्सर. बट here is condition is different, that is two consecutive even numbers, and so this will not be exist. We could not give this answer. Okay, now next question is Subhash age is more than Sania's age by 3 years. The sum of their age is 33 years. Find the age of Subhash and Sania. ओके, सुभाष एज. आता सगळ्यात पहिल्यांदा हे एक लक्षात घ्यायचं की मोर दॅन हा शब्द जिथं आलेला आहे त्याच्या पुढचं आपण नेहमी काय लक्षात ठेवायचं की मोर दॅन हे जर जिथं आलेलं आहे त्याच्या पुढच्याला आपण एक्स मानायचं नेहमी. बघा, सुभाष एज इज मोर दॅन सानियाज एज. सो बिकॉज ऑफ दिस सानियाज एज यू शुड नो अबाउट सानियाज एज. ओके, अँड सो वी टेक हिअर द एक्स as Sania's age, and Subhash age is more than Sania's age. सुभाषचा एज सानियाच्या एजपेक्षा, सुभाष एज इज मोर दॅन सानियाज एज. सानियाच्या एज इज एक्स, तर सुभाषचा एज एक्स प्लस 3. ओके, then sum of their ages is condition. Next condition is given to us is the sum of their ages is 33 years, and so x plus, see here, x plus
x plus 3. Okay, Subhash age, Sania's age is equal to 33. So it is 2x plus 3 is equal to 33. Then see here, plus 3 beyond is equal to sign, there is minus 3, and so 30 is the what, 30 here 30, 2x, see here 2x is equal to 30, and so 2 in 2x, that means there, if there is no sign between the variable and coefficient, at that time there is always multiplication sign, and is equal to sign च्या पलीकडे जर 2 गेले तर इथे x is equal to 15, and so this is the answer. Okay, now see, we take Sania's age as x. So 15 is the Sania's age and Subhash age is x plus 3, and so answer is Subhash age is 18. So Sania's age x, okay, is equal to 15 years. Okay, and Subhash age is equal to x plus 3, that is the 15 plus 3 is equal to 18 years. Got the point? Now next question is this: the area of rectangle is 120 square centimeter. If its length is 15 centimeter, what is its perimeter? Now see here, the what points are given to us. See here, the points given to us are, see here, the points are given, that is the area of rectangle. Okay, area of rectangle is given to us. आपल्याला काय काय दिलं आहे ना बाळांनो, ते आपण पहिल्यांदा नोट डाऊन करून घ्यायचं आहे. एरिया ऑफ रेक्टँगल दिलेला आहे. ओके, एरिया ऑफ रेक्टँगल. ओके, एरिया ऑफ रेक्टँगल दिलेला आहे 120 स्क्वेअर सेंटीमीटर. आणि त्यानंतर आपल्याला कसं करायचं आहे ते आपण पाहायचं आहे. तर आता पहा जरा, लेंथ दिलेली आहे, रेक्टँगल आहे, त्या रेक्टँगलची लेंथ दिलेली आहे. ओके, नाव सी हिअर, लेंथ दिलेली आहे. ओके, किती दिली आहे? 15 centimeter, and we have to find out its perimeter. Okay, now do you know the formula of perimeter of rectangle? 2 into what is 2 into in bracket length plus breadth. Okay, length plus breadth. Okay, so we should find out, we have to find out first breadth. Okay, breadth जर आपल्याला कॅल्क्युलेट करायची तर आपण एरियाचा फॉर्म्युला यूज करायचा, आणि एरियाचा फॉर्म्युला यूज करून आपण ब्रेड काढायची. ब्रेड जेव्हा आपल्याला ऑप्टेन होईल, ॲट दॅट टाइम you can use this formula of perimeter, and so likewise I do here same practice. See here, okay, now see, area of rectangle is given to us, and so area of rectangle is area of rectangle is 120. Okay, and is equal to 15. See here, see here, 120 is equal to 15 into b. Okay, 120 into 120 divided by 15 था मी केलेला आहे, because the 15 is multiply here, and so 15 जे आहे is equal to साइनच्या पलीकडे गेल्यावर किती होतील, इथे डिवाइड होतील, and so b is answer is 8. So breadth is 8. Okay, and after that see here, the breadth is 8, and after that the perimeter of rectangle is equal to 2 into length plus breadth. लेंथ जे आहे 15 पुट केलेली आहे, 8 ब्रेडथ आहे, and after that 2 into 15 plus 8 is the 23, and so the perimeter is 46 centimeter is the answer. Okay, now this test is ended now here, and after you can write this answer, and I gave here full explanation of this test. Thanks. If you like my channel at that time video, then like, share and subscribe to this channel, and share this with other your friends. Thanks.